Nyob zoo rau ib tsoom mloog txhua tus uas tuaj saib thiab ho tuaj caum nyob rau ntawm tshooj Spoil Dab Hais Hmoob no. Nyob rau hnub no kuv yuav muab thaij ib txoj animation 3D lawv ua txog dab noj neeg no coj los spoil rau saum no rau peb sawv daws ho tau mloog ua si thiab. Ua ntej thaum peb yuav mus caum mloog no ces thov ib leeg ho tsa ib tug ntiv tes like pub rau saum no thiab no na. Nyob rau ntawm txoj dab neeg 3D animation movie ntawm no, lawv ua txog hais tias lub sij hawm ntawd muaj ib tug ntxhais ntawm no, lawv kuj nyob ze ze ntawm lawv tus phauj ib lub tsev thiab. Tsis tas li ntawd los nws kuj muaj ib tug phooj ywg, nkawd yog ob tug me nyuam ntxhais no loj sib luag zos mus ua si no na. Ces nkawd tuaj mus ua si, lawv tus phauj lawv lub tsev mas nyob rov rau sab tid. Ob tug kuj tuaj mus ua si kov tej me nyuam roj hmab nyob rau lub tsev uas, ib lub tsev ntawd mas lawv vov cov xam kas xis uas qub qub thiab cov tsev zoo nkaus li twb phob phob lawm. Nkawd tseem niaj hnub tuaj ua si nyob rau ntawd. Ntsia nkawd tus phauj, nws tus phauj mas zoo nkaus li yog ib tug phauj uas pes dog pes dig xwb, tsis ntxim yuav muaj teeb meem dab tsi. Ob tug niaj hnub tuaj mus ua si rau ntawm lub tsev ntawd. Nyob nyob muaj ib hnub, thaum nkawd tuaj mus ua si nyob rau ntawd ces ua cas txawm hnov zoo nkaus li tsw tsw tej yam uas tsw ntxhiab los yog tsw phem los yog tsw dab tsi tuaj, ua rau nkawd ob tug ntawm no kuj zoo nkaus li uv tsis tau tias, Ab, koj puas hnov dab tsi tsw? Ib tug kuj hais tias, Hnov kawg, kuv hnov zoo nkaus li dab tsi tsw tsw thiab. Lub sij hawm ntawd nkawd tuaj ua si nyob rau ntawd, ob tug mam li ntsia mus rau tim lawv tus phauj lub tsev, ua cas pom lawv tus phauj ho tseem tab tom zoo nkaus li teev dab nyob rau ntawm tus phauj lub thaj, mas tus phauj mus de tau ib co paj liab liab coj los tso rau saud, tseem tab tom teev cov dab cov qhua ntawd. Thaum zoo li no, ob tug pom li ntawd, ob tug kuj ntshai. Nyiam no ob tug me nyuam no thiaj li mam khiav rov qab los mus txog tsev. Thaum los mus txog tsev ces kuj tau los mus tham qhia rau leej niam tias, Niam na, ua cas peb mus ua si tseem pom phauj es phauj tseem teev dab li ntawd, tsw tsw phem tuaj li. Tus me nyuam ntxhais ntawm no nws niam thiaj li tau hais rau nws hais tias, Koj tsis txhob mus ua si rau nram tus phauj nrad lawm, vim hais tias tus phauj ntawd nws txawj ib co khawv koob thiab nws teev li ntawd, mas tsam ib ntsis muaj teeb meem rau koj. Lub sij hawm dhau mus, lawv kuj tau tsiv ntawm lawv lub tsev ntawd khiav mus nyob rau ib qho chaw uas ib nyuag deb zog ntawm lawv tus phauj lub tsev ntawd lawm, ces kuj tsis tau mus nram tus phauj ntev lawm thiab. Nyob nyob muaj ib hnub, nws txiv txawm cia li mob, ces yog li ntawd tsis pom qab ua cas, thiaj li mam mus hu tus phauj uas txawj teev dab ntawd kom rov qab tuaj mus saib nws txiv. Lub sij hawm ntawd mas nws saib nws tus phauj mas kuj txawv kawg li thiab, nws tus phauj kuj ua tej yam txawv txawv ua rau lawv mas tsis pom qab ua cas li. Ces tom qab no nws txiv kuj tau tag sim neej lawm, tshuav nws thiab nws niam nkawd tseem nyob lawv lub qub tsev. Yog li ntawd nws txiv los kuj tau tag sim neej lawm. Lub caij lub nyoog twb dhau los ntev, thaum ntawd tus ntxhais ntawm no uas pom dab ntawd, nws hnub nyoog twb los mus kwv yees li 16 xyoo lawm. Nyob muaj ib hnub, tus ntxhais ntawm no leej niam uas yog nws niam ntawd tus niam laus txawm tuaj mus coj nws niam ntawd kom mus nrog nws tus niam laus ntawd mus saib nws tus niam laus ntawd tus tub, vim nws tus niam laus ntawd tus tub tau tag sim neej lawm. Yog li no, nws niam ntawd thiaj li tau nrog tus niam laus no tuaj mus saib nws tus niam laus ntawm no tus tub. Lub sij hawm uas nws niam tau nrog tus niam laus mus lawm, nws ho nrog ib tug xeeb ntxwv nyob rau hauv tsev. Nkawd ob leeg nyob rau hauv tsev xwb kuj tsis tau luag. Yog li ntawd nkawd ob tug no thiaj li tau mus nrog lawv ib co kwv tij pw rau tim lawv tsev. Ces lub sij hawm uas yuav kaj ntug no ces nkawd mam caij tsheb rov qab los mus tsev, mam rov qab los mus ua tshais, noj tshais tag ces mam li rov qab mus kawm ntawv. Nkawd ob tug no thiaj li mus nrog cov kwv tij lawv pw rau tim lawv tsev. Nyob rau hmo ntawd tus xeeb ntxwv txawm kub kub taub hau heev li, pw tsis tsaug zog. Txog thaum 4 teev sawv ntxov, nkawd thiaj li tau sawv caij tsheb rov qab los mus tsev. Thaum caij tsheb taug kev ntxov ntxov ntawd tsis tau muaj leej twg sawv los li. Ob tug caij tsheb mus tau xais deb deb tom no, ntsia rau tom hauv ntej, ua cas pom zoo nkaus li ib qho dab tsi cig liab cig liab nyob rau tod. kuj xav hais tias tej zaum ntshe yog tej neeg zej zog lawv sawv ntxov los sawv los ua tshais tej ntawd xwb, kuj tsis nco qab ntshai thiab. Ua cas thaum caij tsheb mus lawm ze zuj zus ze zuj zus no, qhov ntawd tseem nyob qhov qub thiab cig liab zuj zus cig liab zuj zus, pom ze zuj zus tuaj xwb. Ob tug thiaj li mam caij lub tsheb mus ze ze rau ntawd. Thaum ua twb zoo ntsia no tsis yog tib neeg tuaj mus rau tom liaj rau tom teb. Thaum ntsia zoo zoo ces ua ciav yog ib tug dab, tus no yog tus dab noj neeg. Ob, thaum zoo li ntawd nkawd ob tug pom tseeb meej heev lawm, nkawd mas ntshai tsis ntshai li ces niam no tus ntxhais ntawm no mas tsav lub tsheb mas siv zog ntswj lub tsheb maum tau tshaj plaws kom ceev li ceev tau kom dhau ntawm tus dab ntawm no. Tiam sis thaum tus dab no pom nkawd los hla dhau ntawd lawm, tus dab no txawm cia li tawm plaws los rau tom txoj kev tsheb ces cia li ya caum ob tug. Ob tug tsav tsheb ceev npaum li cas los tus dab no muaj peev xwm caum nkawd mas heev tsis heev zoo nkaus li twb caum yuav tau ob tug. Ob tug tsav tsheb ceev ceev los mus txog ntua rau tom tsev. Thaum txog ntua rau tod ces ho tsis pom tus dab no raws los lawm. Nkawd mam li khiav los mus nce rau saum tsev, mam li mus nyob rau saum tsev thiab muab qhov rooj kaw. Ntshai heev lauj. Yog li ntawd nws thiaj mam nco dheev txog hais tias, Tseem muaj xov tooj, cia muab xov tooj hu rau kuv niam seb li cas. Ces tus ntxhais no thiaj li tau muab lub xov tooj hu mus rau leej niam. Hu rau leej niam, leej niam kuj tau teb hais tias, Yog vim li cas, muaj tus qab hau dab tsi koj ho yuav mus hu kuv ntxov tag npaum li ntawd? Nws cia li quaj thiab tham qhia rau nws niam hais tias, Ub, yog wb los mus ntxov ntxov es txog tom kev muaj tus niag dab noj neeg caum wb. Leej niam kuj hais tias, Yog li ntawd no ces kom mus muab tshuaj khib coj los tuav, siv siv zog tuav li ntawd. Yog leej twg yog tus dab noj neeg ntawd ces koj tuav li no lawm ces kaj ntug tag kis yuav tuaj ntsib neb xwb. Tiam sis mas nws kuj ntshai ntshai, nws tsis muaj cuab kav mus tuav li ces nkawd ob tug nyuag no cia li khooj saum txaj thiab cia li quaj rau saud xwb. Kaj ntug rov rau tag kis nkawd noj tshais tag nkawd thiaj li mus kawm ntawv lawm. Lub caij nyoog dhau los mus, tus ntxhais ntawm no kuj los mus yuav txiv, twb muaj me tub me nyuam thiab nkawd ho khiav mus nyob txawv nroog lawm. Tiam sis yeej tseem hnov ntsoov hais tias lawv tus phauj ntawm no nws ua dab ces nws tuag lawm, tab sis mas nws kuj tau muab nws cov khawv koob ntawd faj mus rau lwm tus, mas tseem tshuav lwm tus uas tseem ua dab txuas ntxiv ntawm nws lawm thiab, vim nws qhia tau cov khawv koob ntawd rau luag. Ces yog li no tus muam no hnov li ntawd tab sis mas nws yeej tsis tau rov qab mus tsev ntxiv lawm, tsuas hnov tej neeg zej zog hais tias nyob nyob mas lawv tseem pom tus dab noj neeg no tshwm tom tej hem lawv thiab mas lawv mas ntshai kawg li thiab. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm daim clip video 3D ntawm no muab coj los tham xaus tso tseg li no yog dab nyob rau sab Thaib teb uas lawv cov dab no mas yog ib co dab txaus txaus ntshai, niaj hnub niam no los yeej tseem muaj no na. Tsuas yog hais tias nkaum rau tom tej neeg tseem mus muab tsis tau thiab tseem thaij tsis tau clip video los rau peb sawv daws tau saib xwb, tab sis mas yog hais tias zoo caij zoo nyoog tam sim no xov tooj zoo zoo lawm mas tej zaum lawv yeej yuav thaij tau ib hnub twg sawv daws yeej yuav pom thiab xwb no. Es yog li ntawd muab daim clip video no tham xaus tso tseg li no xwb, lwm hnub lwm zaus peb ho mam li rov qab soj qab taug lw saib dua lwm daim. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus thiab.